Chokyola pen borpung ka cheleng gari kachingkoy di malong banghini apran kedam. Nilip BJP mas joining ami ke padopon. Bokajan along bike pen Scorpio kachitong. KarbiAnglongLIVE ke lang do anarat panstame kardom pajegdo. Nilip birta than mang pisami beauty baby non birtang ton pen arjuik tha. Lakhain ko rapo Nilip MSC constituency ke parlo mate Chokyola police station angkang Chokyola pen borpung ka cheleng agari ihum vosik ni phain koyani ada por phai sir ke bapor sari huti pen borlang sodak bor soponar lengalong pickup agari ka chingkoy hur adima longamat asupoinut laso along asarpi nut banghini piso sota elong vera adima longamat apran kedamna ada bapor borpung pen pu thoi mate Chokyola nat kewang boma hutsi bor supon arleng along men break fail derma tovar along chingkoy bubro laso gari pickup katewara bang James ingti pusi pangthek ponlo kachingkoy gari number AS23CC5199 laso gari kachingkoy hut adimalong apran kedamatum borpung sarthe timung arongame kar kalitang hartison kramsa artaningkan ingkoy asar piamen kalitang maria rongpharpi artaningkan phukep latum bahini ke adimalong banghini mat apran damjur laso hut ahiring tangrak areng hukiso kadukawe bangke batum aphan tong sekot pen Nilip hawar along rar cyclen bangpu bidia teron na penari sangho tum Chokyola BPHC along sekelang aphan pon bonta aphi sekelang ajaton humruyan kaliamat tong sekot pen 108 ambulance humni na pen Nilip KCS zone ame phuan parta Nilip Poetry and Arts Foundation ame phu sujitimong SASA ame phu mirjeng rongpi lapen ongdung arisang hotum cherap chitu dunsi golaghat civil hospital along ponsi nonamat silang ponbomna lapen halapu bahini piso so pran gidam joya bangarpum atuma phan Chokyola police station OC karna pegu atum kithilor abangarpum along pali damsi arona tengpen postmortem aphan Dipu Medical College Hospital long an pontang Chokyola pen somjit krola pen koilamati pen samson inti KarbiAnglongLIVE Lakhain ko rapo Nilip MSC constituency ke parlo Chokyola hawar akhoi puta vote polling center along vosik ne bhain koyani APHLC Congress tapen HSDF kadukawe pangrum pet pen bang suri sira pharohini sose mithang party aphan ningka chethe kawe pen BJP ara charia song along mate KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Tuliram long hang ki charia long kaching bedun Jaimek ang ton pen lapu hendo anarlo por phai krisia por Koilamati Degro Malang Roy RCC Adalong Adungalong Kido Koilamati PHC Seka Chelang Hem KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Liram Long Hangar Dengpen in Puponlo Api Por Pai Siapor Chokyola Higher Secondary School Lokacharlia Hem Kimi KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Liram Long Hang Bokajan MLA Surjo Rongphar Nilip MSC Probitra Rong Pilapen Ongdong Arisang Hotum Chitong Dumsi Lokacharlia Hem Kimi in Puponlo Api por phai sirachi timapor Chokyola hawar akhoi puta vote polling center along BJP mas joining amepi padoponlo laso hut alohi sarpo man pen kachitong dun CM Dr. Liram Rong hang chitong dun si lamthei ke jai ke ake joy pen ke wangji suri ni rain kora troxia ningkan MSC bangphu kilik aprang ake joy pen purthini ake mang longle pata kelong nilang atumaphan ake joy pen pilapo Contractor tum bill kelong nilang anta pai chiklong bong bill pipon po kidamtang song trok risim kangtang kiot asong atum apor pipen apran kidam atumaphan pipon longlo non kelong le do anta non pipon thupo koilamati pen resak hidi pen borjam tokolang so ka chelenga towarta silam ponpo lapen koilamati pen upper day group phangchu kidam kewang atowarta silam ponpo pusi pherangke thengno than ponlo
La sohut ka chitong dun Bokajan MLA Surjo rong par Nilip MSC Pobitra rong pi MLA ni so terang pi BJP is KarbiAnglong Amipu Roland Kiling lapen ongtung manpeng gedo bangpu bang piatum chitong de. La so me long Nilip along Congress Mandal Committee Sai Hem Chunbang Benting terang HSDF Timothy Tiso lapen ongtung arat BJP along chingbedun lo. Kewang ji Nilip MSC bangpu kilik lahut ke nona pung apoling team along ta BJP si pahai pon lapo pesi ni pialong BJP along chingbe donara na tumpan than pon rar phan ke claim bije phan kali ape hu si congress में special si के लखुन के लापेन ला alang tum के methan pen pangbar ban na si la ke meng chelang selet pi kali magalang la sida election na chupe haia joine pen ajir polo eklai vet donta alang tum ke hai le de konon ja kom alang tum putulo jai kathar bang pandak polo nitum ke congress pen ke alliance abili pajir popelo de pajir popelo kulong ke na tum bachin पांच से अल्लाह सब पॉलिटिकल पार्टी आजा को दोई मा अबे मा लगे ना तुम बेंग साइ तो सर नाले फन आरजी लंग सर ला सोंग ट्रक तुम के दाम तांग हदी ला फन के दाम तुम नाले तुम गवर्नमेंट पेन की पी लाख को की पी ला पेन के लोंग लंग तुम के लोंग ले तुम के लंग तुम अलिस ना या ना तुम के लोंग ला माने नंग पिकाई दोलो ल चिन नि दला एंड सर कोयलामती पेन हा फंग सिरप के दाम तो वार सिक्साक पिक ला सिला सो लगे देंग पोनेलो आयो दे पेन देंग पोनेलो न टेंडर को चल कोयलामती पेन ला रेसा के दिए तो वार लिम पंदा पोनेलो रेसा के दि चक्लो पेन के सब हाई पेमेंट कोयलामती पेन रेसा के दिए तो वार को लांग सो अन के दाम ये तो वार को लांग सो लता देंगे लता देंग पोनेलो न पोंग थे थे दलो ता तुम ता चिनी लगे निलिकाई ता पुएरा लाम ले निलिकाई ता पुएरा लो निलिकाई ता पुएरा लाम लो सी असेंबली लोंग दा निजे लो रूम was not built in a day and sivet ke room ka chala thaki le ye tum MLA election non se kitla la sile tum tala ning kan pho angbong bala isi sipen ki claim pon je phane tum kapitu Chokyola pen Sonjit Kola pen Koilamati pen Samson ingti KarbiAnglongLIVE Bokajan Police Station ang kang pinianerlo porpai isi rachiti mapor malom Sukhanjan plywood along bike pen Scorpio car kachetong ahiring tangrak jo bike vegatum banghini ahiring tangrak pen areng hum solo Birta kilong duna tengke ihum bike AS05AA 3074 hidi piana thupen Bokajan ke wang bom ke pachat pigajo aduk ke kalong Kikhang un ederajo aprang na thupen ke wang bom ihum Scorpio ki AS01GL 1303 aphan ki tongdam ahir kang tangrak an pindolo la sojok bike along ki dua tum ahir tangrak pen areng solo ki thek dunlo tum tong sekor pen hospital an ponlo birta ki tok bom ahut ana bangke amen pang thek dunlong lelang sita bike bangke ingje thangan pinlo ki thek dunlo tum ki than lage bike hum plian do ke vek pachat pik 100 plus ando ke vegrinti pusi ke thek dun long tum than pon apor pen Bokajan police tum pali dun si chipari deng pon lo Bokajan pen anantirang KarbiAnglongLIVE Hauraghat LC ang kanggido nomati MSC constituency ke parlo okereng mini stadium along vosik ne phai trainer ke pani Hauraghat Development Block Office ahin pen ke patir pipon Jan Kalyan Shivir melong MLA Lunsing Teron EM Riti Singh Hirapen ADC ke Isan Singh an parta Department Cap Sociatum Chetong Dunsi ing samjin pen pachunpong India Prime Minister Narendra Modi ke chari po na sarkar ningkan krehini ke plengalong pachiton dunsi Assam angkang pialong ke doan Development Block Office ang kangalong tamay Jan Kalyan Shivir ame ke deng pona sonthot si Hauraghat LC ang kang kido nomati MSC constituency okereng mini stadium along Jan Kalyan Shivir ame deng pono Bangso me along MLA Lunsing Teron EM Riti Singh hi ADC ke Ishan Singh Hauraghat Development Block
BDO Sanju Keron, BDC Chairman Britain Mahila Penchenglok, Department Cap Societum Chetongdun. Halapu Sorkar Pen ki Pipon Arunodoi, PM Kisan, PMAYG Penchenglok Asontin Scheme Pen, Rarapan ki Pipon Alamthe Chithan Chimum Napen, Kivang Jilang Hakimi, Scheme Kedo Anaputa, Kacho Dengdun Thekji Apan, Bidisori Chithan Pedoponsi, Misen Pen Pachun Ponlo. বিভিন্ন ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ আৰু আগন্তুক কি আঁচনি দিয়া হ'ব সেই বিষয়ে আমি সজাগতা কাৰ্যসূচীবিলাক ৰাখিছোঁ। আমি কৈছোঁ যে কি আঁচনি আগলৈ পাব সেইবিলাক আঁচনি ঘোষণা কৰিছোঁ আজি। বাকী অন্য নাই সেইটোৱে। भारत सरकार पेन नहीं तुम सरकार के चारी पो निंकान कृहिनी के चौक नरेंद्र मोदी के हाय रात अपन किसु के राप आ स्कीम मोखा पेन को आंसी इम्प्लीमेंट अमा ब्लॉक लेवल अलोंग ला पेन लाइन डिपार्टमेंट तुम दो आंसे तमेलो आंसो से पचिंग थुर पंजी अफान नॉन के दाम तंग आ स्कीम बंग सक्सेसफुल हेमसो पेन डांगलोक ला पेन पिनी उरुनोदोय पेन डांगलोक इतुम लोंग आसन आ स्कीम PM Kisan pen danglok la high scheme aputhak ko an beneficiaries la so haraghar block under kelong ma la so aputhak stamelo nilitum kadu we beneficiaries pen jingmai jingsai si ko an si kelong ma non kelong idu thu kelong nai tu ma phan ko son si ki pithui ma la so lam ta menilitum jingmai pon lo la so long pini litum kiching hon ning che thenai MLA ke hai da menang che tong dun pen an so se rong arada tum la pen scheme kelong li tum se tame alang li tum se bene aning arlolam se than long pen alang li tum aning kang sam pen ma nili tum ta ke claim pon ji phan bang ke chisik pon lo la pen alang li tum han kera pon ji phan la se department atum man ta nili tum hang lo la se department atum han ta nili tum pin khat lo koson si alang li tum phan kelong li tum han palong pon ji phan nili tum ke claim bang ke pini bang ni tum jingwai jingsai lo Havar ke hat pen harsing rongpi KarbiAnglongLIVE. West KarbiAnglong Duaramla constituency ke parlo Tengra Langsu Sikari Tiso Rong Mekar Mekri Phangchopi Achor Pravitro Kumar Tiso Gujarat Ahmedabad Alongri Company Along Sai Kachungta Dunji Pura Jirpo Pangpletum Pen Vusi Kachikloni Pai Hini Arni Hempen Barsi Guwahati Train Station Pen Train Chethabdunsi Damlo Alang ni tum jirpo bang plie tum men lake number si mon phangcho number hini sarthi teron number ke thom babu tiso number pli Pravitro Kumar Tiso hendo sitami kopai ke langno jok Pravitro Kumar Tiso abang manghu mangram pen vusi ke chikloni phai pli ajo por Uttar Pradesh Alongri Lucknow Junction lepodok Manak Nagar Junction along train ke pasang hut suntuklo Ajir po tumtami alang li kisun thek dunlong si Manak Nagar Junction pen kahilo kilometer ke thom bak kahilo kele hut train dam boy hut si jirpo bang thom ta chon dun tuksi Pravitro Kumar Tiso kisuna dim an dam philo sitami alang li phan thek ponlong leader si manghu pronglo lapena hema sor tum along tami birta nang palisi chingki chingwai si boithalang su thana lapen Manak Nagar RPF along tami lamhoi PC Manak Nagar Junction lapen Lucknow City Kiri kakuru kasai tami non nikre pli playing at sitami thek ponlong le detlo ahem asor tumpen un an bor isi chiri pon bomlo sitami non puanta long pon thek thedetlo lasi KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Liram Longhang pen KarbiAnglong ki thek ding tum tami nang cherap dun vek thapusi Pravitro Kumar Tiso achor Mekri Phangchopi lapena korti tum sodak pen kachuningri padopon Lapen Pravitro Kumar Tiso badule theklong bang links tame 9101502561 bangso number long nang birta igvek thapusi pachini pon ema tu thek ding sar Liram Longhang lapen Omor Singh Tiso akahai nang litum thang tanang chuneng rilo nilichor phan ke chiriya phan ke palong phan nang rap tha pu ansi nilken linenga che thelo kisung lo ke boy lo ni supen an ni honduk kisuma ta kilu ke lo Lokali ama nang rigdan amasi nang li loker CM Prata Rosatan nang rap thule thotha pu thoda nang litum phan ansi nang chuning ri bom lo basi ni like alam tang gi thek ki sunga lokot ni oke klema lokot nang mat cái chôn
Contoh lo ke pangtang cerita konal lo ne menit dong apa nong kapere lo ne konal lo ne la so aja gat la asap suho apa tom so long do la tak pasang bang punro menit bang do asal pasang hol bang alang di bang suntuk hala suntuk ban bang ke hala itu la lokuria pana ba dusra ko dah klaim hul oh putoy dulu hala bang dulu ari odun ping lo kok tam tahu yang ni lo tren ke ribu punya sih itu mah tren li pusing bubu Nang limen kita nih kan? Limen ke jong tipi. Nanti taglang lihat ke nang itu polo ha? Isu polo. Nang itu polo kleng lagi. Isu pokleng lo. Apa tirol. Nang lihat benefilau ceneng rizun to Karbi Anglong theding. Aki di tumtan panda nang rap tapulo. nah pipi tahu Itu an aki di tumta rap veta. Ni suai ciri dunia pan. Pasai veta mi nang rap tapulo. Chinthong pen hamari rong par KarbiAnglongLIVE. Lasong se KarbiAnglong Phuloni constituency parlo center sar ik be arong lapen pi rong chehon parong ni arar tum chelangsi pherang ke amai dengki mo apamalong dopondo bangso mai ki phaponang kok alam thelake jasmine pump storage project thi hekpen PSP ki biponji alam thisi mai ni pono bangso long rong ni arar tum sar ik be lapen pi rong chehon arar tum ke jongpona tengpro tangte number si ke chengsi PSP project KarbiAnglong arar phan mission napen awar sai long dunichi number hini local Karbi arisoe jangtum thekser atuma phan company hinpen phan plikep voreng awar sai lapen work guarantee pek ponangji number ke thomna ke PSP project long le ke dunvek tuma phan property pata lapen company pen compensation ke long nang ji an nang pipon ebang ji pusi pini phirang ke amai ke phapona long lamthi paklang pon lapen pini labang so jai megalong noren kiling rakesh terang pronason rong phar tum chitong dunsi phirang ke amai ini pon lo dok kali roma sakan dok dang ko an tum chingwai kan tum khoi be meka seta osong bom tum han mangke lota on condition akon sama lain lo je laso power pump nang di kaun tum mangke lake ile tum rat tum ta ya akera long ji la tum chini lo bakan te long men tum dap ji la tum baka chini lo lasi tum mangke isi di tum mahin pen isi ya kemang do pon kepala lo kecengsinya bang nomor bangke je laso a project nangan bi ni tum probemesan ek nomor condition lo lake nomor isi ya condition lo nomor 2 malah lo laso project ko pentu bhan dak lo chali smartum do non chali bandum do theke tum do atom bhan laso company hen pen manja so corporal hen pen tum bhan 40 or 30 laso job guarantee lapan work guarantee nang ponai number 2 condition number 3 bangke hadak laso long le la corporal tum ke ponwek PSP nong ke ponwek along le ahem fu atum latung ba with pata pen tumhan proper compensation labang long wek nai kumat si wana long do hadak kadau we service hatumhan wana long le do ala so long le hem tumhan laso according pata ahin lasun kasi government nang thik an ma are so teng pen compensation ikonangi lakin tum long le dak do an lo ne am tum sa delo lasi itu mahin ben kadiman ke ba ke luar reservoir laso la tarbirong kerong mate khong mi lo nitum la pusar ben nitum dak ze rit en bom chukem bom dam bom la penon anta dak rit en bom dam bom la gam bom la asi convention bang ke asi tum long bek nei busi nitum rong sar penta la rungi compensation ng pinay di chengsi la pente amu pen
works la pente job guarantee la balda kecoklim benang nang people nangji la pente ladak la solong le aku thang balik tumpang compensation ahopet ben choklim benang people kalau tadi la pen pota dan people kalau tadi kini tum ulket support di la pakai Phuloni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE. Sonsi ni phai kre troxiani anarlo por phai krehinia por Bokajan supermarket along KarbiAnglong Ginger and Green Vegetable Traders Association mithang sa hemalong chojor chulang tumpen mai padupo. KarbiAnglong alu pinangan ang tan pen kiwang atum thangnat alovi mate business trading license ka ve pen chutiki ahan hanso birik hipi bonghom pen kedanglo kaprek ahan ei hui KarbiAnglong pen ang tan ki ponaret KarbiAnglong Thomas Council tumaphan tax pipe pin pensi arniani han ponbonlo bangso jo KarbiAnglong Ginger and Green Vegetables Traders Association atumatha ponsi aronri pen bepar nangki claim atumaphan kilangchari dun pamipo Mohan Togbi, President KarbiAnglong Ginger and Green Vegetables Traders Association, Longsar Bongrum, Secretary KarbiAnglong Ginger and Green Vegetables Traders Association, Waisong Tirang Lapen Chojor Cholang Tumpen Chinki Chithan, Mai Misen Pen Pachun Ponlo. Mai Chupalo la Bipari Angtang Mai Gama Bipari Tumdo, Latuman Tum Tan Parupare, Mane, awareness isi campaign law meeting lo nitum la Sony Pachuro Person nitum Pai lo. Latum han tha ki pha lam mang la hela athi pi bangke trading license abi pin pen alang tum dak nikan thom pi pen bepar bihag ke claim theklong han bepar bikhe ke KarbiAnglong adang ke the jong bijong radatum chini thaji la pinialam bangke je Bokajan sub division long hipi birik kiti ki abang kiti bandak hipi lasi dak pen anisi 2,000 quintal pen 3,000 quintal birik la pen pine hipi la pen ason kapre han mukha dapen lo kapre export do sitami la tumbang kachomotha bang ke KarbiAnglong Autonomous Council phan lang lot pen kagos potro la pen trading license bitheke trading license abi pin pelang tum beha ke claim tum theklong la sila tum hang si la tum than pasodak lo jela son ke ni tum nong ke ala Sangti dipen project terang KarbiAnglongLIVE. Assam Pollution Control Board Bamuni Maidam Guwahati tumpen patir piponsi Amri Tharakunchi LP School pathu klamalong Palm Storage Project mate PSP lapen Greenco Company atum APDCL phan hodai ponpen dem ketengje puthak hadak Havarara tumpen chinki chithana jaime kedeng pon Labang so jaime kedeng ponalong aluhi man peng pen Amri LAC MLA Dr. Habitiron KarbiAnglong Thomas Council EM Dioping Maslai KarbiAnglong Thomas Council Revenue Secretary CM Taro EM Dorsing Ronghang West KarbiAnglong DC Priti Kumari DFO Bikram Rongpi Oguri Forest Range Officer Khonsing Terang APDCL DGM Lalit Kar KarbiAnglong Thomas Council Mine and Minerals Chairman Jinison Teron, Amri VDC Chairman Dilip Singh Hanse tum penchanglo, rong nerkep sose longle ki parpon arong arartum chitong dunti. Somsi labang somi lake Jasimet Pet Palm Storage Project lapen Green CO Company atum aphan longle ki pek ponapu thaksi longle ki parlo pon ahem phu mate arong arartum pensi chingki chithan ponlo. Laso tengsi ka chingki chithan ason antame chikroi sarlo. La solong longle kina hok dun vek atuma phan compensation penchanglo vorenga warsai antame long dun po la pen tibok terai rong antame ason kaching thura son tame long dun po si MLA Dr. Habitiron la pen KarbiAnglong Thomas Council EM Dioping Maslai alang litu mahin pen phirangke thengno than pachini dun lik pen local ra pen tin mai ki sai lo la pen da hearing ni pane lo masi la bangso company bangate mane successful itu bangso company yang sih itu dak sukses lo boleh itu kana kini dulu di ade nda tharakunci si kami atok tak kami
dari motor nang keluar kami kawar dan elektrik si kami bansor company kan non bang isi mesin lami tahun transformation duko ada keluar meto dan ada elektrik kami duko kawar meter ko tapi untung kawar saya lagi masih isi labang isi harapan siya sorohan na kondak lokal namin kan sempat amdi hawar kan isi kopai ini ini beda lagi hak time lo abang dah masih yang satu di dalam sana nanti orang lo baca dari kilo laga kisuman subuh bangke longre pota ke kau sih hinter non subuh lo bangke laga ke revenue land से था कि बा पोलिकॉन टंकी का प्लान का ये जो एनवायरनमेंट क्लियरेंस के लिए जो प्रोसीजर है पब्लिक हियरिंग का जो एनवायरनमेंट 2006 के हिसाब से पब्लिक हियरिंग कंडक्ट करना चाहिए जो एनवायरनमेंट इम्पैक्ट जो सब होगा उसका जो असेसमेंट रिलेटेड है उसके ऊपर ये पब्लिक हियरिंग आज कंडक्ट किया गया था तो यहाँ पे जो यहाँ के लोग हैं उनका क्या क्या कंसर्न है ये प्रोजेक्ट में क्या क्या होने वाला है वो सबको ब्रीफ करने के लिए और उनका Chinthong pen hamari rong par KarbiAnglongLIVE. Vosi ka chikloni phai kre truck Dilai police station angkang 6 mile 4 lane atowar chekok Lahurijan petrol check posalong raikom sai khi pen naka checking kiton bomahut Manipur pen kewang ihum Kreta car registration number AS01DH1666 along pen morphine drugs kinepon long Bangso drugs spare tire along patu joy pensi vanlo plastic pen ke bor tro kadukave lin thom gram plikabra circap hithia long ador lake kuti ke thom an bangtoji kachingnang chekamen TH Jacob Senapati district Manipura sor Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma ke dohursi kadukave sai arona teng pen chipari deng ponlo Dilai pen bijoy rong pi KarbiAnglongLIVE. Pinya birta kalapuan si kang ton poniklo kardong.